Шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑн пулнине ӑҫтан пӗлмелле? Водолаз шывра мӗн-мӗн пурнӑҫлать? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикинчи синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн шыравпа ҫӑлав подразделенийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Петрушкӑнпа тӗл пултӑмӑр. Александр Петрович, ҫу ҫӗртме уйӑхӗсенче водолазсен ӗҫӗ тата та нумайланать. Шыва кӗмелли тапхӑра хатӗрленесси мӗнле пырать пирӗн? Ҫак шыва кӗмелли вырӑнсене эпир тӗрӗслеме пуҫларӑмӑр. Май уйӑхӗнче пуҫларӑмӑр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен июнь уйӑхӗнче шыва кӗмелли пляжсем уҫӑлаҫҫӗ. Пӗтӗм районсенче шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫавӑнпа та чи малтанах пирӗн водолазсем вӗсене тӗрӗслесе тухаҫҫӗ. Пӗтӗм муниципальный округпа ҫӳретпӗр эпир. Пирӗн ҫулсерен шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлемелли вырӑнсене ӳссе пыраҫҫӗ. Пилӗк ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал пирӗн 127 вырӑн хатӗрлемелле. Мӗншӗн-ха ҫакна тӑваҫҫӗ? Мӗншӗн тесен пирӗн тӗп тӗллев вӑл ҫынсен путнӑ шавне пирӗн чакарасси. Мӗншӗн-ха эпир ҫакна тӗрӗслетпӗр? Мӗншӗн тесен ҫынсем шыва кӗмелли вырӑнсене пӗлмеҫҫӗ малтанах. Чупса пырса шыва сикеҫҫӗ те унта тӗрлӗ йышли чул, тимӗр, ӑпӑр-тапӑр япаласем выртма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнта пырса тӑрӑнса вилнӗ пирӗн самантсем те пур, чылай. Александр Петрович, калӑр-ха, ятарлӑ вырӑн пулнине мӗнле пӗлмелле? Пирӗн республикӑра паянхи куна 127 вырӑн ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑн хатӗрлетпӗр эпир. Вӗсенчен тӑхӑрӑшӗ вӑл пляж шутланать ӗнтӗ. Вӗсем улшӑнса тӑраҫҫӗ-ха. Пляж вӑл ятарлӑ вырӑн. Унта пулмалла ҫавӑн пекех вот буйӑхсем, водолазсем хыҫҫӑн буйӑхсем лартса тухса каҫҫӗ. Пӗр-пӗр хушшинче 20-30 метр вӗсем пулмалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ информационный щит пулмалла унта, хӑрушсӑрлӑх правилисем унта ҫырса кӑтартмалла. Вара ҫавӑн пекех ӗнтӗ спасательный кругсем ҫакӑнса тӑмалла. Вӗсем ҫыран хӗрне 5 метртан. Ҫавӑн пекех ятарлӑ Конец Александрова пулмалла. Ҫавӑн пекех вара спасательный пост теҫҫӗ. Унта вот виҫӗ шӑлавҫӑ, пӗр медсестра пулмалла. Вӗсем шӑлавҫӑсем тӗрӗслесе ҫӳреҫҫӗ, пӗр-пӗрне курмалла. Бинокльпа пӑхаҫҫӗ, раципе пымалла. Ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑн. Унта пымалла. Ҫавӑн пекех водолазсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ядро буйӑхсем лартса тухмалла. Вара информационный щитсем пулмалла. Спасательный круг Конекса Александрова пулмалла ӗнтӗ. Ну, унта ҫавӑн пек ятарлӑ ҫӑлавҫӑсем ҫуккӑ. Вот ҫавӑнпа вӑл улшӑнса тӑрать. Ядро шыва кӗмелли вырӑн, вот пляж. Александр Петрович, калӑр-ха, водолазсем пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Кӑна палӑртмасӑр хӑвармалла мар. Тасатаҫҫӗ вӗсем, йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл е ку вырӑнта шыва кӗме юраннипе юраманни ҫинчен палӑртакансем те вӗсемех вӗт-ха. Вӗсен ӗҫ-хӗлӗ мӗнре тӑрать? Пирӗн шывпа хӑтӑр службине килет заявка. Ҫав вырӑнта ҫав муниципальный округсенчен килет. Ҫавӑн ятарлӑ территориальный отделсенче шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлемешкӗн ыйтаҫҫӗ вӗсем. Вара эпир ҫавӑнта тухса каятпӑр тӗрӗслемешкӗн. Ҫитсен вот пире палӑртнӑ вырӑнсене эпир малтан тӗрӗслесе тухатпӑр. Ятарлӑ вӗренсемпе тарӑнӑшне тӗрӗслетпӗр. 2 метр тарӑнӑш. Илетпӗр эпир ҫавӑн пек пӗр 30, 20 метр 30 сарлакӑшне и тарӑнӑш 2 метр тарӑн тӗрӗслетпӗр. Ҫак вырӑнсем майӗпен анса пымалла тарӑнӑшӗ тӑруках анса кайма мар. 5 метр кӗретпӗр те тӑруках 2 метр пулма мар. Ерипен анса каймалла. Вара ҫавӑн пекех унта кӗленчесем, тимӗр-тамӑрсем, лумсем, тем те пӗр шыраса тупатпӑр ӗнтӗ, ҫавсене шӑркаларатпӑр. Хӑрах каларӑр ӗнтӗ, шыв айӗнче темӗн те тухать. Пирӗн ытларах кӗленче савӑт, туратсем унта тата вот шывран туртса кӑларнӑ интереслӗ япала пулнӑ-и сирӗн? Тӑвай районӗнче пӗр территориальный отделра пӗлтӗр пулнӑччӗ пысӑк ракушка шыраса тупнӑччӗ. Вара эпир ӑна ҫавӑн пек шыраса тупрӑмӑр пек чӑнах та хамӑр сайта лартӑмӑр. Вара пирӗн фирмада ҫынсем шӑнкӑравла пуҫларӗҫ. Ӑҫта шыраса тупнӑ эсир ҫав вырӑна тесе. Ҫынсем интересленсе кайрӗҫ ҫав вырӑна, вӗсем юри хӑйсем кая пуҫларӗҫ. Чӑнах та ҫавӑн пек интереслӗ мӗн тупнӑччӗ. Тӗрлӗрен тем те пӗр тупатпӑр унта. Унта каласа хӑвартӑм унта лум, кӗленче, унта флягӑсем те тупатпӑр, унта ятарлӑ бочкӑсем тупатпӑр. Пӗр ҫӗрсем тупрӑмӑр та шыв анчах курмасть пирӗн водолаз ҫӳрет вот тӗрӗслесе алӑпа кӑна вӑхӑт какой-то снаряд тупрӑм тет вӑл пире калать. Халь мӗн тумалла ӗнтӗ, чӑнах та вот ҫавӑн пек тепӗр хут кӗрсе тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр та газовый баллон пулса карӗ, а шыв ан йӑтка чӑнах та как снаряд пек выртать. Александр Петрович, каласа хӑвартӑр ӗнтӗ эсир заявка хыҫҫӑн тӳрех ҫула тухатӑр. Ҫавӑн пекех сирӗн тӗрӗслев хыҫҫӑн ирӗк паманнисем пулнӑ-и? Эпир 2 метр таран тарӑнӑшне тӗрӗслетпӗр. А вӑл ҫав пулмалла ерипен анса каймалла тарӑнӑшӗ, тӑруках анса кайман мар. А пулӑшсан пек шыв кӗрсе пыратпӑртан та ҫур метр, пӗр метр, и тӑруках 2 метр анса каять тарӑнӑш. Вара эпир ҫав вырӑнсене мӗншӗн каласа хӑварас ман, мӗншӗн ирӗк памастпӑр ҫак вырӑнсене шыва кӗмелле хатӗр памастпӑр. Мӗншӗн тесен пырса тӑраҫҫӗ те ҫамрӑксем, кам ишмелмест ачасем, ҫыран хӗрне вӑрри тарӑн мар. А пырса тӑраҫҫӗ те вӗсем тӑруках анса каҫҫӗ. А ҫын путат вӑл кӑшкӑрса тӑмасть путап путап тесе. Кӑтартса параҫҫӗ-ха пире телевизор ҫинчен пек. Ун пек мар. Вӑл шӑпӑрт анса каҫ шывайне. Ӑна курса та ӗлкӗрмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав вырӑнсене эпир ирӗк памастпӑр шыва кӗмешкӗн. Тата урӑх ҫӗре вӗсене сӗнсе пӑхатпӑр ӗнтӗ. Вара вӗсем тата вырӑнсене, урӑх вырӑнсене шыва кӗмелли хатӗр тӑватпӑр ӗнтӗ эпир. Юхан шывсенче тӑваҫҫӗ пулсан шыв юхӑмӗ вӑйлӑ пулма мар. 0,5 метр секунда тепӗр вырӑсла каласан та ҫантан ытлашши шыв вӑйлӑрах юхма мар. Шыв ҫаврӑнӑш вырӑнсем пулма мар, сивӗ шывсем тапса тумалла вырӑн пулмалла мар. Ну, каларӑм та, тӑруках тарӑн пулмалла мар ӗнтӗ. Енчен те может, шыв айӗнче хӑш-пӗр ҫӗре тӗрӗсленӗ ҫине курӑк ӳсет. Енчен те пудра ҫан ҫыхланса ларма пултарать. Ҫав вырӑнсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир ҫак вырӑнсенче шыва кӗмелли вырӑн тума юрамасть тесе палӑртатпӑр, каласа хӑваратпӑр эпир. Процентпа пӑхсассӑн вот ҫак тӗрӗслевӗн миҫе проценчӗ пулма пултарать вӑл? Нумаях мар. Пӗр каласан пӗр 5% тесе кӑна калайм эпӗ ҫак. Муниципаллӑ округсене тишкерсен ӑҫта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса шыва кӗмелли тапхӑра лайӑх хатӗрленеҫҫӗ пирӗн Чӑваш Енре. Шыва кӗмелли вырӑнсене пӗтӗм республикипе тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Ну, тӗслӗх кӑтартса хӑварас килет ман. Канашский муниципальный округра, чӑнах та унта Сулакасси ял пур. Вӗсен ялӗнчех икӗ вырӑн хатӗрленӗ. Вот чӑнах та ӑна тӗслӗх калас килет ман. Унта вӗсем ядерленсем пек буйӑхсем лартса хунӑ, хӑйӑр лартнӑ, информационный щитсем лараҫҫӗ, тумтире тӑхӑнса улӑштарма вӗсем пек раздевалкӑсем хатӗрлесе хунӑ, туалет. Вот чӑнах та вӗсем прям тислех. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр муниципальный округсенче ҫиелтен кӑна хатӗрленеҫҫӗ ҫакӑн патне. Ҫак ӗҫе яваплӑ пулмалла. Эпир мӗншӗн-ха ҫакна тӗрӗслетпӗр? Мӗншӗн ҫав питӗ нумай тӗслӗхсем пулнӑ. Ҫынсем шыва кӗреҫҫӗ те ҫыран хӗрне ҫеҫ чупса пырса сикеҫҫӗ. Пирӗн кашни ҫулах ҫав пулать. Пирӗн вӑталӑхсем ҫавӑта ҫитсе вот ҫын ҫынсене шыв айне сӗрсе кӑларӑпӑр пир. Ҫавӑнпа та как яваплӑрах пулмалла. Пирӗн ҫулсерен ҫак путакан ҫынсен шучӗ чакса-чакса пырать. Кунтан ӗнтӗ паллах, ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсене эсир тӗплӗн хатӗрлени те витӗм кӳрет пулмалла. Ача-пӑча садикӗсене кайса специально ятарлӑ пек ирттеретпӗр занятисем шкулсенче. Ҫавӑн пекех аслӑ пӗлӳ паракан заведенисенче ирттеретпӗр. Нумай вот ҫавӑн пек радиопа та калаҫатпӑр. Ҫавӑн пек эпир тухсатпӑр, шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрленӗшкӗн тухсатпӑр та вара вӗсен ҫав вӑхӑтра унта пирӗн ял халӑхӗсем пухӑнаҫҫӗ, вӑталасси курма тесе. Вара эпир вӗсене вот ҫакӑн пек памяткӑсем паратпӑр. Тӗплӗнрех вулӑр тесе, ӑнланӑр тесе вот ҫакна. Ачасем витӗр аслисене пирӗн калас килет. Пирӗн пӗлтӗр 31 ҫын путса илчӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ача, 27 аслисем. Ну, пӗр сахар вунӑ проценчӗ вӗсенчен ӳсӗрле шыва кӗнипе путса вилнӗ. 30 ытла пирӗн ҫын путса вилнӗ. Вӗсене эсир тишкерни ҫаксем ятарлӑ шыва кӗме хатӗрленӗ вырӑнсенче пулнӑ инкексем е урӑх ҫӗрте пулнӑскерсем? Ӳсӗр ҫынсем те вӗсем нумайӑш ятарлӑ, именно вот ятарлӑ вырӑнсенче мар. Урӑх ҫӗрте каяҫҫӗ те шыва кӗреҫҫӗ. Кунта никам та ҫук-ха тесе. Вӗсем курмаҫҫӗ те, унта шыва путсан унта тем те пулма пултарать. Пулӑҫӑсен сетӗсем унта та ҫыхлантарма пулать. Унта ӑпӑр-тапӑрсем, темскерсем, туратсем, унта кӗленчесем пулма пултараҫҫӗ. Каласа хӑварнӑ нумайӑш пирӗн тӗслӗхсем пур. Шыва кӗме килтӗмӗр тет, каласа хӑвараҫ ӗнтӗ пӗлтӗр Канаш районӗнче пулнӑччӗ пирӗн. Чупса пычӗ тет, шыва сикрӗ тет. О, сикнӗ те унта пуҫӗпе тӑрӑннӑ чул ҫине. А ҫак вырӑн ятарлӑ тӗрӗсленнӗ вырӑнта мар. Пуҫӗпе тӑрӑннӑ те пуҫ тӑни ҫухатнӑ та все путса вилнӗ. Ҫавӑнпа та вот ятарлан вырӑнсенче кӑна сикме юрать. Пляжсенче пирӗн пӗлтӗр пулнӑччӗ. Пляжра вот пирӗн ятарлӑ буйӑхсемпе хатӗрлесе хураҫҫӗ. Путса вилнӗ ҫынсем пулчӗҫ. Вӗсем каллех пляж вырӑнче кӗмен, айккине кайса кӗреҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем ӑна тӗрӗслесе курса тӑрса ӳкереймеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ытла пляж вырӑнче хатӗрлесе ҫӳремелле, пӑхса ҫӳремелле. А вӗсем айккине кайса кӗреҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та вот ятарланӑ вырӑнсенче кӑна кӗме юрать. Александр Петрович, куракансене аса илтерер-ха, Чӑваш Енре пирӗн ӑҫта шыва кӗме юрать халӗ кӑҫал? Пирӗн Чӑваш Республикинче тӑхӑр пляжа шыва кӗмелли вырӑн хатӗрлетпӗр эпир. Шупашкар хулинчех тӑватӑ вырӑн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Марпасад хулинче, Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче и ҫавӑн пекех ӗнтӗ Етӗрне хулинче специально ятарланӑ пляжсем. Ҫавӑн пекех ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем. Вӗсем пирӗн пӗтӗм муниципальный округра пур. Вӗсенчен вот чи нумаййисем пирӗн Муркаш районӗнче, ӑна Канаш районӗнче, Елчӗк районӗнче, Комсомольски районӗнче. Пӗтӗмпе вӗсем пирӗн 127 штук. Вот ҫав вырӑнсенче ятарлӑ вырӑн шыва кӗмелли вырӑнсене эпир хатӗрлетпӗр. Ҫав вырӑнсенче кӑна шыва кӗме юрать тесе калас килет манӑн. Шыва кӗни ҫан-ҫурӑма чуна килентертӗр, инкеке куҫа-куҫӑн антраттӑр тесен тата мӗнле йӗркене пӑхӑнмалла пирӗн? Шывӑн тӑваттӑ ҫук текен сӑмаха пирӗн ваттисен сӑмахне нихҫан та манмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн каждый ҫыннӑн пурнӑҫӗ хамӑр алӑра. Ҫавӑнпа та яланах шыва кӗме кайсассӑн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Пӗччен ачасене шыва кӗме яма мар, вӗсем енчен те ишме пӗлмеҫҫӗ пулсан, паллах, патак та каймалла мар. Мӗншӗн тесен аслисемпе кӑна шыва кӗме каймалла. Ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсенче кӑна шыва кӗмелле.